Kuv hlub kuv tus poj niam dhau uas kuv yuav luag tuag. Nyob zoo peb zej tsoom Hmoob sawv daws yom, cov ua niam ua txiv thiab ib tsoom phooj ywg nyob rau saum huab saum cua no, kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav noj qab nyob zoo raws li lub siab xav thiab. Tshwj xeeb tshaj plaws yog yus tsev neeg, hnub twg hmo twg yog niam hais los txiv yuav, txiv hais los niam mloog, yus tej me tub me nyuam tsis khib dwb, es sawv daws nyob luag ntxhi ces zoo li neb lub neej yeej nyob tshav ntuj nrig xwb, tsis muaj kev nyuaj siab nyuaj ntsws li cas. Xav mus khwv dab tsi los yeej mus khwv tau. Hnub no kuv yuav tuaj tham ib zaj xwm txheej los yog ib zaj neej neeg uas muaj lub ntsiab hais tias kuv hlub kuv tus poj niam dhau uas kuv yuav luag tuag no. Ces kuv yuav muab piav tus uas nim no txiv ntxawm no nws muab tuaj rau kuv piav, ces kuv yuav muab piav hais tias yog kuv zaj, es kom kuv thiaj li zoo hais lus no na. Es kuv yuav muab piav raws li nram qab no, es kuv vam thiab cia siab hais tias nej cov ua niam ua txiv thiab cov phooj cov ywg sawv daws, nej yuav ua lub siab ntev nrog kuv mloog zaj xwm txheej no thaum pib mus txog rau thaum xaus seb zoo li cas no na. Ces kuv yuav muab piav raws li nram qab no. Thaum ub nyob lub teb chaws Nplog, kuv yog kuv niam kuv txiv ib tug tub hlob nyob ntawm peb tsev neeg. Ces kuv niam kuv txiv mas yeej tso kuv tuaj mus kawm ntawv nyob lub nroog Vias Cas los tau ntau lub xyoo. Ces kuv yeej yog kuv niam kuv txiv ib tug tub uas kawm ntawv siab nyob teb chaws Nplog. Ces twb npaj hais tias tsis ntev ces yuav tawm ntawv ces kawm ntawv tiav lawm ces ntshe yuav los mus ua laj ua kam ces ntshe yuav tau laj tau kam zoo ua, es ntshe yus niam yus txiv yuav muaj qhov chaw cia siab rau yus no. Ces kuj npaj qees li ntawd, tab sis yeej vim yog hais tias lub ntuj ua tsov teb ua rog, lub ntuj ua yoj teb ua yees tsis tiaj tus, ces peb thiaj li tau tawg lub teb lub chaw, lub teb lub chaw nchuav ces peb thiaj tau khiav lub teb chaws Nplog tuaj mus rau lub teb chaws Thaib, ces thiaj li tuaj mus rau lub teb chaws thib peb rau lub teb chaws Amelikas no. Ces kuv zaj keeb kwm no kuv yuav muab piav tuaj mus rau peb ib zej tsoom Hmoob sawv daws hais tias koj hlub koj tus poj niam dhau, thaum koj tus poj niam tua koj, koj yuav luag tuag. Es kuv muab coj tuaj rau tus kwv no piav, es txawm piav tau zoo li cas los peb mloog li ntawd no na. Ces kuv li ces tus khiav lub teb chaws Nplog tuaj ces kuv yeej tsis ua niam no uas nrog txiv hlob Nais Phoo Vaj Pov lawv caij nyob hoom tuaj na. Kuv yog ib tug tub kawm ntawv nyob rau nram Vias Cas ces lub nroog Vias Cas ntawd yuav mus qab teb qaum teb, mus hnub tuaj hnub poob, yuav mus qhov twg los kuv yeej paub zoo zoo tas zog li na hauv lub nroog Vias Cas hauv na. Ces kuv cia li hais tias cov kwv tij neej tsa sawv daws nyob Looj Ceeb yeej tuaj mus rau Thaib teb lawm, ho txiv hlob Nais Phoo lawv los yeej ya nyob hoom tuaj mus rau sab Thaib teb lawm no ces kuv cia li coj kuv tsev neeg ces cia li hla ntawm Vias Cas ntawd tuaj mus rau sab Thaib teb xwb. Ces peb cov thaum peb xub xub tuaj mus rau Thaib teb ntawd no mas peb tsis tuaj mus rau tom Noom Qhais thiab tsis tuaj mus rau Vib Nais na, rau thaum ntawd tsis tau muaj xum ntawd os. Ces lawv cia li xa peb ncaj qha mus rau tom Nab Phoo xwb, ces peb mus nyob tom Nab Phoo. Ces peb twb mus nyob tom Nab Phoo tau ntev tsawv lawm ces lawv mam li ua tau ob lub xum ntawd ces kuv mas kuv ho tsis mus nyob Vib Nais na, kuv los mus nyob Noom Qhais xwb. Ces kuv los mus nyob Noom Qhais ces thaum kuv los mus nyob Noom Qhais ces kuv yeej yog ib tug tub nim no kawm txawj kawm ntse nyob teb chaws Nplog ces hu ua lub uas nim no phas xas no los mas, phas xas Askiv los kuv yeej paub tsis tsawv tsis tsawv thiab, ho phas xas Flas Xes uas nim no yog uas lus Fab Kis mas kuv yog tus paub zoo tshaj plaws, ho phas xas Askiv no ces kuv paub tsis tshua zoo, tsuas yog hais tau thov mov noj li tej laus hais xwb. Ho ntawv Nplog ces koj yeej tsis quaj li lawm no mas ces koj los nyob Noom Qhais ntawd ces koj yeej yog ua hauj lwm nyob rau tim hoo maum pes lus ntawd, pab cov thaj maum ntawd pom los yog hais tias muaj cov neeg uas nim no xam phaj yuav txiav txim siab tuaj mus teb chaws Amelikas no ces koj yeej yog ib tug mus uas nim no pes lus ntawd thiab no na. Ces kuv los nyob rau Noom Qhais ntawd mas kuv kuj tsis tau mus ua zog sab nraud, kuj tsuas ua hauj lwm li ntawd pab kwv tij neej tsa xwb ces koj mus qhov twg los koj yeej mus uas yooj yim vim rau qhov hais tias peb cov uas ua laj ua kam ntawd mas peb yeej muaj peb ib daim npav zoo zoo ces koj yuav tawm rooj los koj mus txog ces koj cev kiag rau cov uas nim no cov nab thib nram uas qhov rooj xwb ces lawv yeej cia koj mus xwb no ces Kuv lub neej kuv tuaj nyob rau Noom Qhais ntawd mas kuv yeej mus ua si nyob rau sab Vib Nais ntawd los kuv mus ntau zaus, ho kuv yeej los mus qhov ub qhov no, koj yuav mus ua si Npas Koj mus nim no qhov twg los koj yeej mus tau tag huv si li na, tab sis tsuas yog yus tsis muaj nyiaj ces koj mus tsis tau xwb. Ces kuv tuaj nyob ntawm lub uas nim no xum Noom Qhais ntawd twb ntev tsawv lawm thiab ces kuv tham tau kuv tus poj niam no na. Kuv tus poj niam no, no mas yog yuav hais qhov kev zoo nkauj xwb mas kuv tsis phim kuv tus poj niam, vim rau qhov tias kuv yog kuv niam thiab kuv txiv ib tug tub uas tsis loj, ces nws me me. Ces kuv txij kuv tus poj niam lub pob ntseg xwb no ces kuv tus poj niam siab dua kuv thiab loj tshaj kuv, ces nws zoo nkauj tshaj kuv, zoo nkauj tshaj thiab no na. Yog hais tias kuv xav hais tias yog thaum peb tseem nyob lub teb chaws Nplog ces tej zaum kuv tus poj niam tsis kam yuav kuv. Tab sis yog vim, yeej vim yog hais tias lub teb chaws los tawg, ib qhov ntawd, ob qhov hais tias yus yeej yog ib tug tub txawj ntse thiab ces poj niam thiaj kam yuav kuv no. Ces yog li ntawd kuv los tham kuv tus poj niam no ces thiab ib qho kuv hais qhov hais tias, nim no hais lo lus txaj muag, yog hais tias koj yog neeg me ces koj khoom yeej me dua no, ho tus txiv neej uas loj tshaj koj ces nws khoom yeej loj dua koj no na. Feem ntau ntawm neeg ces yeej mus li ntawd na. Koj muab ntsuas zoo zoo ib yam li hais tias tus nyuj thiab tus twm, ces nws yeej mus li ntawd. Ces tus nyuj qhov khoom yeej tsis npaum li tus uas nim no twm qhov no na. Ces kom peb ib zej tsoom Hmoob sawv daws mas peb nkag siab txog qhov no. Ces tej npav qee leej qee tus mas koj me los koj qhov khoom yeej loj dua tus ntawd qhov thiab. Lo lus hais tias nim no dej me es ntses loj mas qhov ntawd lam hais kom zoo mloog xwb, tas li kuv xav. Es kuv hais li no tuaj rau nej ib zej tsoom Hmoob sawv daws, tej zaum nej hnov nej yuav luag kuv los kuj muaj, tab sis qhov ntawd tsis ua li cas rau qhov kuv hais li qhov tseeb xwb. Ces yog li no kuv tuaj nyob Noom Qhais ntawd ces kuv tuaj tham tau kuv tus poj niam ntawd, ces ib yeej ua nkauj ua nraug zoo na. Kuv tus poj niam ntawd los nws yeej hlub kuv kawg kiag li thiab. Ces kev ua niam txiv tej no ces koj yeej ua txhij ua txhua li na. Koj mus nram tej liaj tej ntawd los koj yeej yog mus ua niam txiv xwb, ho tsaus ntuj zus koj tuaj nyob rau tom cov a qhas tshiab es lawv tsis tau, neeg tsis tau muaj nyob no es mus nyob tod es tsaus ntuj nti, hluas nkauj hluas nraug ces yeej tuaj nyob tod ces yeej yog tuaj npaum nkaus li cov uas kab sib ev uas nim no nyob peb teb chaws Nplog es thaum koj luaj teb tag es sib ev cuag nplawg nti li ntawd na. Ces nyias yeej paub paub nyias txoj hauj lwm lawm ces koj pom kuv los koj sib ev koj los kuv yeej tsis ua li cas rau koj, ho koj pom kuv los nyias yeej sib ev nyias xwb no ces wb txoj kev nkauj kev nraug ua niam txiv nyob lub teb chaws Thaib mas wb yeej yog tias ua txhij ua txhua. Tab sis mas yog xyov yog vim ua li cas wb yeej ho tsis muaj me nyuam li thiab no na. Ces yog li no ces wb sib tham los mus zoo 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 heev li lawm na, ces sib tseg tsis tau li lawm na. Ces yog li no thiaj li txiav txim siab yuav poj niam, rau qhov tias thaum ntawd ces twb ho yuav xav hais tias yuav xam phaj tuaj mus teb chaws Amelikas thiab no ces thiaj li txiav txim siab yuav poj niam tso yuav tuaj mus Amelikas no na, ces thiaj li nim no yuav poj niam. Ces thaum kuv thiab kuv poj niam wb tuaj mus rau lub teb chaws Amelikas no mas wb tseem hluas hluas tas zog no, wb tsis tau muaj me nyuam li na. Wb nyuam qhuav sib yuav kiag tau ntshe twb tsis tau muaj uas nim no ib lub hlis li ntawd xwb pob, ces peb twb tuaj mus rau teb chaws Amelikas lawm. Vim rau qhov tias peb yeej muaj npe thiab ces yeej ntxiv npe ces cia li tuaj li xwb, rau qhov tias koj yog ib tug uas ua li pha tas kuv hais no, koj yog ib tug nais phas xas pes lus thiab ces tej Amelikas ntawd yeej paub koj zoo zoo thiab ces koj ua li cas los lawv yeej cia li kom koj tuaj xwb ces koj tsis muaj qhov chaw daig khuam li no na. Koj hais tias koj yuav poj niam koj mam mus no los lawv tias ok no xwb ces koj yuav poj niam tag ces koj mam li tuaj xwb no ces nws yog ib qho yooj yim rau yus tshaj plaws thiab no na. Ces thaum kuv tuaj txog, wb tuaj txog lub teb chaws Amelikas no, kuv coj kuv niam thiab kuv txiv thiab cov kwv yau peb tuaj txog lub teb chaws Amelikas no ces leej twg los yeej tsis paub lus li, tsuas yog ntsia ntsoov yus tib leeg xwb. Vim rau qhov hais tias sawv daws nyob lub teb lub chaw Nplog teb los sawv daws yeej tsis tau kawm ntaub kawm ntawv thiab ces niam thiab txiv cov nyiaj txiag ces yeej yog muab tshwm rau yus ib leeg yog tus tuaj kawm txuj kawm ci xwb no ces tuaj txog lub teb chaws Amelikas no los lawv yeej tsis paub ces lawv ntsia ntsoov yus xwb ces wb tuaj txog ces wb ob niam txiv wb hais tias laus lawm thiab ces tsis mus kawm ntawv ntxiv lawm ces cia li mus ua hauj lwm xwb. Vim rau qhov hais tias yus txoj kev txawj kev ntse yus twb muab kawm tag rau lub teb chaws Nplog lawm. Es koj kawm kawm tag los koj twb tsis tau ib tug nom ib tug tswv, es lub teb chaws tseem nchuav thiab ces tseem ua rau koj poob hwj chim thiab ces tsis xav kawm ntawv lawm. ces cia li txiav txim siab ua ib siab mus ua hauj lwm xwb, es tau hauj lwm li cas los ua li ntawd noj li ntawd xwb no ces wb cia li txiav txim siab ces wb cia li mus ua hauj lwm lawm xwb. Ho kuv niam thiab kuv txiv lawv ces lawv tuaj txog lub teb chaws no ces lawv twb los laus lawm ces lawv twb tau uas nyiaj laus noj lawm ces tsis ua lawm no na. Ho cov kwv yau tej ntawd ces cov tseem mus kawm ntawv high school los kuj muaj, tsuas yog wb yog ob tug hlob ces wb thiaj li mus ua laj ua kam li ntawd xwb ces peb twb nyob nyob los tom qab no na, twb nyob nyob los tom qab no ces wb twb los muaj ob tug me nyuam lawm na. Wb twb los muaj ob tug me nyuam lawm ces wb yeej tsis kawm ntawv li kuv hais li os, wb tsuas yog ua hauj lwm nkaus xwb os. Ces wb twb los muaj ob tug me nyuam ces chim no poj niam cia li ho ua lub siab phem, yus mas yus yeej hlub poj niam kawg kiag li na, rau tias lub caij ntawd ces yeej tsis tau muaj Hmoob tuaj thiab ces koj yeej yog tias hlub yus tus poj niam tshaj plaws, koj yeej ua ib puas tsav yam, koj mas koj fwm koj tus poj niam tshaj plaws li, es thiaj li sib qawm tau ua lub neej thiab yus los yus yeej tsis zoo nraug thiab ces koj yeej yog nyiam koj tus poj niam thiab hlub koj tus poj niam tshaj plaws, yeej hais tias cia poj niam ua nais ho yus ua lub noob ntau xwb no los mas. Ces o, chim no poj niam tuaj txog ces poj niam cia mus ua hauj lwm ces poj niam cia li mus tham tau ib tug mev lauj. Ces tab sis mas kuv poj niam no mas nws kuj ntse thiab os, nws tsis yog cov poj niam ruam ruam thiab na. Ces nws yeej ntse thiab ces nws mus tham tau tus mev no los nws los tsev nws yeej yog ua zoo rau koj li thiab na. Ces yus yeej tsis paub li thiab os, qhov yus paub ces yog paub qhov hais tias thaum yus tus poj niam ntawd tsis tau muaj hluas nraug mas koj nrog nws ua txij ua nkawm, mas nws mas hais tias yus mas zoo npaum ub npaum no thiab nws khawm yus ub npaum no li no na. Ho yog thaum nws muaj nws tus hluas nraug ntawd kiag lawm ces koj nrog nws pw ces nws yeej tsis hnov dab tsi, nws yeej tsis ua li cas rau koj li lawm. Nws yeej pw nws cuag tuag xwb no ces koj hais rau nws ces koj tias cas koj txawv ua luaj li lawm es tsis zoo li yav tag los, ces nws cem koj tias yus txoj hauj lwm ces ua tsuag tsuag kom tag, nyias pw nyias los cas sab sab li lawm ces pheej tseem ua li ntawd, ces nws pheej cem yus li no xwb no na. Ho qhov nws yuav tsis pub yus nrog nws pw tej no mas tsis muaj li os, koj yuav pw thaum twg los yeej tau, tab sis mas tsuas yog tib qho hais tias koj nrog nws pw los zoo li nws yeej cuag li niag tuag li lawm xwb, tsis zoo li yav tas li los no ces koj paub ces koj xoom xais tias, o, ntshe kuv tus poj niam no muaj tus tshiab lawm los yog ua li cas lauj no ces nws los hauj lwm los nws yeej tsis hais tias yuav lam los kom lig, ho nws mus ua hauj lwm los nws yeej tsis hais tias yuav mus kom ntxov no na. Nws qhov nws mus cuag nws tus hluas nraug ces tsuas yog thaum tsis ua hauj lwm vas xaum vas thiv es nws mam li nrhiav lub sij hawm mus tab laj ntawd ces nws mam mus cuag nws tus hluas nraug xwb no. Kuv tus poj niam mas nws yeej yog ib tug ua li kuv hais nws yeej ntse kawg nkaus li thiab na. Tab sis mas poj niam mas txawm hais tias nws ua ntse npaum li cas los koj yog nws tus txiv lawm koj yeej tsum ntes tau ib qho li lawm no na. Ces ua ua los tom qab no ces ua li kuv hais no wb twb muaj ob tug me nyuam lawm ces poj niam ua phem zuj zus li ntawd tab sis mas tsis ua phem phem tab sis mas yus yeej paub ces thaum uas qhov xwm txheej no yuav muaj ces muaj raws li no na. Ces wb ob leeg mas wb puav leej yog ua hauj lwm uas nim no nruab hnub os. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv zov wb ob tug me nyuam, ces cov kwv yau ces lawv mus kawm ntawv tag lawm. Ces hnub ntawd ces kuv mus ua hauj lwm ces kuv tus poj niam tseem hais tias hnub no nws nkees nkees thiab nws tsis xab npais es nws yuav tsis mus ua hauj lwm es nws nyob hauv tsev no. Ces kuv tias yog tias koj nkees nkees koj tsis mus los koj mus koj nyob koj mas es kuv mus kuv xwb. Ces wb mas nyias ua nyias ua ib lub ua company thiab, tsis yog ua ib lub xwb na. Tab sis poj niam yeej paub hais tias kuv ua qhov twg, xuab moos twg kuv los tsev los kuv yeej paub poj niam ib yam li poj niam los yeej paub kuv, kuv los yeej paub poj niam no na. Ces hnub ntawd kuv mus ua hauj lwm ces xyov yog ua li cas txhua txhua hnub mas 5 moos no xwb mas kuv yeej lawb na, ces kuv yeej lawb los tsev lawm os. Ces koj tsav 30 nas this kev no koj mam li los txog tsev thiab, ces los txog tsev ces twb yog 5 moos kheeb, 5 moos 45 tej no koj mam los txog tsev. Nyob ntawm tej hnub uas nim no lub fais coob thiab lub fais tsawg xwb no na. Ces hnub ntawd ces kuv los ces kuv tseem los lig thiab lauj no na. Ces twb yog 6 moos ntawd kuv mam li los. Ces thaum kuv tsis pom kuv los ces poj niam twb hu xov tooj tuaj na, twb hu xov tooj tuaj tias, Thauj, koj mus dab tsi lawm cas chim no tsis pom koj los na? No ces kuv tias, O, kuv twb yuav los tam sim no mas tab sis kuv tseem tshuav me ntsis hauj lwm kuv tsis tau los xwb, kuv los tam sim no lawm lauj. No ces nws tias, Los tsuag tsuag mas cas twb tsaus ntuj lawm koj tsis los? No ces kuv kuj tsis faj seeb txog dab tsi li thiab no ces kuv xav tias ntshe poj niam yog nco yus poj niam thiaj li hais yus li ntawd xwb no ces kuv tsav lub fais ces kuv tsav los txog ces tshuav kab hais tias tshuav li 1 mais li ntawd lauj. Ces twb los txog peb lub tsev na, ces kuv los txog ntawm uas txoj kev uas plaub txoj kev nres uas peb Amelikas peb hais tias four way stop no no yog. Ces peb los txog ntawd ces kuv tseem nres ces kuv mam li mus no na. Ces kuv tus poj niam ntawd tus hluas nraug na ces nws twb pom kuv ces nws tsav lub fais ceev ceev rau tias txoj kev mas yog khiav uas nim no uas 45 os, ces mam li nres ces mam mus na. Ces tus me ntawd nws cia li ceev ceev nram qab los xwb ces nws tsis nres li ces nws cia li los tsoo kuv lub fais, tsoo kuv nram caj tw tuaj xwb na. Ces kuv tsis paub tias xyov yog khaj uas nim no zoo li ntawd thiab los yog ua li cas. Txhua txhua zaus mas kuv yeej sia txoj siv khi duav thiab no. Tab sis hmo ntawd kuv los ces kuv cia li maj ntug maj teb ces kuv cia li tsis khi kuv txoj hlua thiab ces thaum tus me ntawd nrau kuv lub fais ces sib zog thiab tsis sib zog los kawg hais tias kuv xam maj dhia ntawm kuv lub rooj tsoo daim iav ntawm qhov ntawd tawg tag es poob rau sab nraud no xwb mas. Ces tib teg kuv poob nthav li ntawd ces kuv yeej tuag li los yog li los mas. Kuv yeej tuag li los yog li ces nim no lawv tos kuv tsim los ces kuv twb nyob tim hoo maum lawm xwb. Ces kuv mus txog tid ces lawv muab kuv tej uas nim no, kuv tej tes tej taw, tej uas nim taub hau no ces lawv yeej muab ntaub coj los qhwv zoo zoo thiab kuv tes, lawv tias kuv ib txhais cov npab dam lawm thiab no ces lawv yeej muab xi mas coj los cam huv si xwb ces koj tsuas yog, koj tsim los ces koj tsuas yog uas nim no pom neeg tuaj saib koj thiab koj tsuas yog uas nim no ntsia tub xwb koj yeej hais tsis tau lus li na, rau tias lawv yeej muab ib co xov tsij rau koj lub qhov ncauj huv si thiab na. Ces nim no uas kuv tus poj niam nws tuaj mas nws tuaj saib kuv na, nws tuaj saib kuv ces koj pom koj tus poj niam tuaj txog mas koj tsis hais lus rau nws rau tias lawv yeej muab cov hlua ntsaws rau koj qhov ncauj ces koj hais tsis tau lus. Ces koj yoj teg kom nws los ntawm koj los nws yeej tsis quav ntsej koj, nws tsuas nqa nws daim newspaper, peb hu ua newspaper no na. Ho nyob Nplog teb mas tej zaum yog hais li cas thiab ntev ntev twb tsis nco qab lawm. Daim nas xwm phim na, daim nas xwm phim no puas yog? Ces nws nqa tuaj ces nws tuaj saib tuaj quav ceg tuaj nyeem nws cov ntawv ntawd xwb ces nws tsuas tuaj nyob nyob ces ib pliag nws mus tsev ces nws tias kuv mus tsev los no ces nws cia li los tsev lawm xwb no na. Ces kuv mus pw nim no hoo maum tau muaj li ob vas thiv ntawd na ces kuv mam li tawm los tsev. Ces kuv tawm los tsev ces kuv yeej mus tsis taus kev li ces cov uas nim no nees maum ntawd lawv tuaj ces lawv mam li tuaj muab kuv tej tes tej taw ntawd tuaj qoj, coj kuv mus ncig ub ncig no, ua li ub li no tuaj ua kom kuv lub nim no cev rov qab muag zog no na. Ces ua ua li ntawd los tom qab no ces uas nim no lawv, kuv zoo los ces mam mus hais rooj plaub no na, rooj plaub mam mus hais ces tus me no ces lawv hais tias nws yog uas, nws yeej tsis qaug cawv tab sis mas yog nws yog uas accident no, peb Amelikas mas peb tias accident no tab sis mas tsis paub tias lus Hmoob yog hais li cas. Yog accident xwb no ces lawv cia li muab ticket rau tus me ntawd thiab kom tus me lub uas nim no uas police uas pab kam phais ntawd na kho kuv lub fais thiab them cov nqi hoo maum thiab uas nim no them cov nqi uas kuv raug mob ntawd tuaj rau kuv xwb no ces cia li hais tag li ces cia li tsum xwb ces tus me ntawd tsis raug mus kaw na. Ces ua li ntawd ces twb yog tom qab no ces kuv tus poj niam paub hais tias uas nim no me lub uas nim no uas police no lub uas nim no uas qhov uas pab kam phais na them nyiaj ntau tuaj rau kuv no ces poj niam mam khib ces poj niam mam li los txeeb mam li hais ces mam li sib dig tuaj ces mam li hais cov tias koj na, yog kuv cia koj ciaj xwb, yog kuv cia koj tuag ces koj tuag lawm no, kuv tsis yog tus tua koj no ces mam li paub qhov lus no, ces mam li los mus xwb tom qab no ces mam li paub hais tias poj niam yog tus kom me tuaj tua kuv no na. Tab sis mas poj niam ho hais tau tib lo lus li ntawd xwb ces poj niam yeej ntse thiab ces poj niam yeej tsis hais ntxiv li lawm. Ces mam muab xwb xwb ces thaum uas kuv los mus ces poj niam thiab poj niam tus hluas nraug nkawd mas nkawd twb tuaj nyob tom kev no tos kuv, nkawd yeej npav nrau kuv ntawm qhov uas plaub txoj kev ntawd sib tshuam. Tab sis mas nim no nkawd twb tuaj nyob puag tom kev no tos kuv ces thaum kuv los ces poj niam twb khiav mus nkag rau hauv poj niam lub fais lawm, ces cia tus me ntawd ib leeg lawv kuv qab xwb no na. Ces poj niam thiaj tsis raug mob no, tom qab no ces mam li paub li no. Tab sis mas twb hais rooj plaub no tag lawm ces koj ua tsis tau li cas, vim rau qhov hais tias pab kam phais yeej them nyiaj tuaj txaus koj lawm thiab ces koj yeej hais tsis tau noj li cas ntxiv lawm, ces cia li tsum li ntawd xwb no na. Ces tom qab no zoo no ces poj niam tsis kam yuav kuv lawm. Poj niam paub hais tias kuv yuav tsis hlub poj niam no ces poj niam tsis kam yuav kuv lawm. Ces kuv hais tias yuav los poj niam hais tias poj niam yeej tsis luav, kuv yeej tsis hlub lawm. Ho nim no poj niam yeej yuav mus nrhiav tus tshiab xwb no ces ua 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 ces o, poj niam wb lub neej cia li sib nrauj lauj, ces tsis sib yuav lawm no na. Ces poj niam thiaj li, wb thiaj sib nrauj ces cov me nyuam tag nrho yog nrog kuv. Ces poj niam uas nim no tau them uas nim no yug me nyuam, tab sis mas poj niam nyiaj hli me me xwb ces poj niam yug yug tsis ntev xwb ces poj niam cia li tawm ces cia li tsis ua hauj lwm ces cia li tsum li xwb no na. Ces kuv mam li chim siab ces kuv mam li xav tias cas kuv tus poj niam yuav siab phem tag npaum li ntawd rau kuv. Cas kuv twb hlub nws tshaj plaws, kuv twb coj nws puag tim Thaib teb tuaj, es wb tuaj ua lub neej twb muaj ob tug me nyuam lawm, es cas kuv tus poj niam tseem muaj lub siab phem uas yuav muab khwv kuv tua pov tseg thiab no ces kuv chim siab heev na thaum no na. Ces kuv chim siab heev ces kuv thiaj li txiav txim siab tias rov qab mus kawm ntawv ntxiv. Ces thaum kuv poj niam thiab kuv wb sib nrauj tag ntawd ces kuv thiaj txiav txim siab ces kuv rov qab mus kawm ntawv ntxiv ces tso kuv ob tug me nyuam rau kuv niam thiab kuv txiv lawv zov ces kuv rov qab mus kawm ntawv ntxiv ces kuv rau rau siab rov qab mus kawm tag 4 xyoos. Ces kuv thiaj mus kawm tag kuv daim bachelor degree ces kuv mam rov qab los ua hauj lwm. Ces chim no poj niam mam li ho rov qab khuv xim yus lauj. Ces poj niam mus ces poj niam niag hluas nraug mev ntawd tsis yuav poj niam. Ntxias poj niam si tag xwb ces tsis yuav poj niam ces poj niam rov qab khuv xim yus ces mam li los ua zoo rau yus ces yus tsis yuav lawm ces nws mam los hais rau ntiaj tog qaum pes rau tias lub caij thaum peb tuaj ntawd mas tseem ntxov ntxov ces cov poj niam Hmoob uas deev Mev thiab deev Amelikas mas tseem tsis tau muaj coob li tam sim no na, tseem muaj tus puav xwb ces nws los khos xab nas hais tias kuv mas yog ib tug txiv neej uas khoom me tshaj plaws ua tsis txog nws qhov chaw li. Mas nws mus nrog tus Mev ntawd pw thiab ua niam txiv mas sim neej no zoo tshaj plaws li. Koj mus nrog tus Mev ntawd pw ib zaug mas kav lawm ib hlis, ho yog nrog kuv pw xwb ces ib hnub no ua ib npaj los yeej tsis zoo nws qhov chaw khaum li. Ces nws mam li hais li ntawd rau ntiaj tog qaum pes los hais rau lub zej lub zos sawv daws mam li hnov tag ces sawv daws mam li hais tuaj ces yus mam li hnov no na. Tab sis chim no ces yus twb nrauj nws tag thiab nws twb ho nrauj yus lawm ces tsis mob tsis khaus yus li. Nws nyiam hais li cas rau yus los nws hais nws li, tsis mob tsis khaus yus li. Ces yus los ua yus lub neej xwb ces kuv mam li twb kawm tag kuv daim uas nim no bachelor ntawd ces kuv mam li ho los yuav kuv tus poj niam tam sim no. Ces kuv tus poj niam tam sim no no ces nws kuj yog ib tug poj nrauj thiab. Ces nws muaj ob tug me nyuam li kuv thiab. Ces thaum kuv yuav ces nws coj tau ib tug tub thiab ib tug ntxhais los thiab. Ces wb muaj plaub tug me nyuam, nws ob tug kuv ob tug ces plaub tug. Ces nws los nrog kuv nyob nyob tom qab no ces wb twb ho los muaj ob tug ua ke ntxiv thiab ces wb muaj tag nrho yog rau tus me nyuam. Ces thiaj li tsis yuav ntxiv lawm ces thiaj yuav rau tus ntawd xwb ces lub neej thiaj li mam los mus pib lub neej ces thaum ntawd kuv mam li los mus pib lub neej zoo zuj zus zoo zuj zus tuaj ces thaum no kuv mam li ho rov qab muaj uas nim no lub koob meej los yog lub npe hais tias kuv yog ib tug zoo coj, thawj zoo coj nyob rau peb lub zej lub zos ntawd. Tej nom tej tswv mam li paub kuv thiab cov Amelikas uas nim no thaum ub tuaj mus nrog Hlob Vaj Pov lawv ua tsov ua rog ntawd mam li paub hais tias kuv yog ib tug neeg tseem ceeb li cas ces lawv mam li nab thwm kuv. Ces kuv lub neej mam li zoo mam li nrov tuaj ces kuv tus poj niam yuav xav rov qab los yuav kuv los kuv thab niam quav ntsej hlo li lawm. Ces kuv tau ncig lub teb chaws Amelikas no ntau ntau zaus tuaj mus ntsib cov nom tswv Amelikas hais txog qhov hais tias yuav ua ib daim lag zeb pub rau peb cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws uas tau muab lub teb chaws, muab nroj muab ntsha pua lub teb chaws no los kuv yeej tau tuaj mus nrog lawv sib tham huv si thiab. Ho yog ho tuaj mus hais txog qhov hais tias yuav thov ib hnub es ua peb Hmoob Amelikas hnub no los kuv yeej tau tuaj mus nrog lawv tham huv si thiab no na. Ces twb tom qab no ces peb wb lub neej yeej zoo zus zoo zus tuaj ces kuv tus poj niam uas ua ntej nram ub na, ces nws los ua loj leeb ces tsis muaj leej twg yuav li lauj. Ces thaum nws muab kuv tso pov tseg ntawd tag thiab nws yug ob tug me nyuam tag nws rog rog tuaj lawm thiab no, nws rog rog nws tsis zoo nkauj li thaum nyob tim Thaib teb lawm na, ces nws rog rog lawm. Nws hais tiag tiag ces kuv luaj li nws ib sab lawm xwb no los mas hais lo lus uas tsis zoo mloog na. Ces nws loj loj tuaj lawm ces Mev los Mev tsis yuav nws li thiab ces tsis muaj leej twg yuav nws li thiab lauj. Ces nws cia li los nyob ua ib tug niag qha qhuav mus qhov ub qhov no, mus nrhiav hluas nraug rau ub qhov no xwb los tsis muaj hluas nraug li. Ces twb yog puag tom qab no, ces wb cov me nyuam no twb loj tiav 18 xyoo tag, lawv twb mus muaj lawv neej tag lawm los kuv tus poj niam nram ntej ub no yeej tsis muaj leej twg yuav li ces nws cia li los nyob nyob ces kuv tsis paub tias niaj hnub nim no seb nws nim no ciaj los tuag lawm kuv tsis paub, kuv tsis nug nws xov li lawm txij li thaum ntawd. Ces kuv ncaim nws los ces kuv yeej tsis mloog nws xov, tsis paub tias xyov nws noj li cas nyob li cas li lawm. Ces kuv lub neej ces tam sim no kuv laus lawm na, kuv tsis hluas lawm, kuv laus lawm, lub caij no ces twb uas nim no los noj uas nyiaj laus lawm las, los nyob nyiaj laus lawm ces los nyob hauv vaj hauv tsev lawm xwb. Ces ib qho kuv xav hais rau peb ib zej tsoom Hmoob sawv daws kom yus ceev faj yus tus kheej hais tias yus tus poj niam los yog yus tus txiv mas yog tus hlub yus tshaj plaws thiab, tab sis tus uas yuav tua yus pov tseg ces yog yus tus poj niam thiab yog yus tus txiv thiab. Ces koj yuav tsum ceev faj qhov no ib qho thiab. Ces tej zaum yus xav hais tias tus neeg ntawd yog tus hlub kuv tshaj plaws lawm es nws yuav tua tsis tau kuv pov tseg no, tab sis tus ntawd yog tus yuav tua koj pov tseg tsis khuv xim koj txoj sia. Yog tias nws tsis muaj ib tug ces tsis txog txij twg na, ho yog nws muaj ib tug ces koj txoj sia tsis muaj dab tsi rau nws li ces nws yuav muab koj tua pov tseg. Ces tom qab no kuv tus poj niam ntawd mam li los mus tham rau ntiaj tog qaum pes thiab los mus tham rau cov poj niam hais tias kom uas yuav tham mas tham mev xwb, mev khoom mas loj tshaj thiab nchav tshaj, es ua koj ib npaj xwb mas kav nim no koj lawm ib lub hlis nkaus, es tham ces tham mev xwb no. Ces kuv tus poj niam los mus khos xab nas li ntawd, los mus hais rau lab nim no tej poj niam hauv zej hauv zos hauv, los mus khos xab nas ntawd thoob qhov txhia qhov chaw los ua li kuv hais, qhov ntawd yog nws lwj lawm, nws tsis mob tsis khaum kuv li lawm. Ces kuv tus poj niam yog vim qhov hais tias kuv hlub dhau heev, thiab kuv tsis ras txog hais tias tsam nws muaj ib lub siab phem li ntawd tua kuv pov tseg no. Ces txog thaum xub thaib kuv thiaj yuav luag tuag, tab sis yeej vim yog hais tias kuv tsis tau txog hnub tuag kuv thiaj li tsis tuag. Yog hais tias txog hnub kuv tuag ces tej zaum kuv tuag lawm, vim rau qhov tias tus mev ntawd yeej uas nim no sib zog tsoo kuv heev, thiab tsis tag li ntawd los nws yeej yog txhob txwm tsoo hais tias kom kuv tuag, tab sis kuv tsuas yog muaj txoj hmoo ces kuv thiaj li tsis tuag xwb. Ces niaj hnub nim no kuv thiaj tseem muaj lub neej nyob li no. Ces kuv zaj keeb kwm uas kuv muab coj tuaj hais rau ib zej tsoom Hmoob sawv daws hnov, kom sawv daws paub hais tias yus tus poj niam thaum koj hlub los koj yuav tsum hlub tiag tiag thiab, tab sis koj yuav tsum ceev faj hais tias nws yuav muaj ib lub siab tua koj pov tseg los kuj muaj. Ho ntawm peb cov txiv neej los yeej ib yam, nej cov poj niam yog nej hlub los nej yuav tsum hlub kom raws txoj kev txoj cai, tsis yog hais tias nej ntseeg nws 100 percent xwb, ces txog thaum xub thaib nws coj nej mus tua nas ces tej zaum ntshe nej yuav tsis los lawm, los yog hais tias nws coj nej mus Nplog teb ces ntshe nej yuav tsis rov qab los tsev lawm. Ces qhov no lam hais ib los faj seeb li no tuaj rau peb ib zej tsoom Hmoob sawv daws, tej zaum yuav tsis muaj, tab sis kuv tsuas yog lam hais lus tuaj qhia qhuab qhia nej cov ua niam ua txiv los yog cov tub cov ntxhais hluas nyob tom qab no, es kom sawv daws faj seeb hais tias peb ua txij ua nkawm nyob, thaum koj hlub koj yuav tsum hlub tiag tiag, tsis yog hais tias ib sab tes hlub ib sab tes de caj tw li peb tej laus hais yav ntuj thaum ub na. Ces kuv lub neej ces kuv muab piav los xaus li no xwb, es vam thiab cia siab hais tias nej yuav kawm tau ib qho lus zoo ntawm kuv zaj dab neeg no. Yog li no, tus txiv ntxawm no zaj xwm txheej kuv kuj muab piav los xaus li no xwb, es kuv vam thiab ua koj tus txiv ntxawm tsaug hais tias koj xa koj zaj nim no keeb kwm los yog zaj xwm txheej no tuaj rau kuv piav rau peb ib zej tsoom Hmoob sawv daws tau hnov tau kawm. Txawm hais tias kuv hais tsis tau raws li koj tus ua txiv lub siab xav los kuv vam thiab cia siab hais tias koj tus ua txiv yuav zam lub txim rau kuv thiab. Yav tom ntej no yog hais tias muaj koj tseem yog yuav xa tuaj rau kuv hais los kuv tseem yuav zoo siab txais tos hais rau koj thiab. Ib qho vim rau qhov hais tias kuv niam qhuav tsim tau kuv tus YouTube no los tau muaj ob peb lub hlis no xwb ces kuv yeej tsis txawj hais nim no dab neeg los yog tsis txawj hais kwv huam li no. Ces kuv lub tseem ntsiab tiag tiag ces kuv tshooj YouTube no ces yog kuv coj tuaj qhia peb ib zej tsoom Hmoob sawv daws hais tias peb ua ib yim neeg ua leej niam thiab leej txiv yuav sib hlub li cas es thiaj ua tau ib tsev neeg zoo no xwb, thiab ib qho yog kuv coj tuaj qhia hais tias peb ua zaub ua mov li cas thiaj li yuav qab, Ces kuv lub hom phiaj mas yog qhov no xwb. Tab sis yeej vim yog hais tias kuv muaj ib co phooj ywg coob coob nyob sab nraud pheej thov hais tias kom kuv pab hais lawv cov uas nim no neej neeg los yog hais tias yav ntuj thaum ub nyob lub teb chaws Nplog, lawv yeej pom pom kuv hais kwv txhiaj, kuv yeej yog ib tug txawj txawj hais kwv txhiaj tas zog, es lawv pheej thov kom kuv hais kwv txhiaj thiab. Ces kuv thiaj li ho lam tau hais ob peb txoj rau hauv no, los yog tsis zoo los nej cov ua niam ua txiv sawv daws ho zam lub txim, nej pab kuv tag nej yuav pab kuv ntxiv lawm yav tom ntej thiab. Tsis tag li ntawd cov uas nim no uas zaj tshoob tej ntawd los kuv yeej tsis paub paub heev, kuv tsuas yog paub ob peb nyuag txoj xwb, ces kuv lam hais li no tuaj rau nej mloog. Tseem muaj ib co hais tias kom kuv rov qab muab zaj uas zaj tshoob uas nim no ntuas ntxhais ntawd rov qab los hais dua ib zaug ntxiv, es kom uas nim no kuv muab coj los hais tias yog vim ua li cas thiaj li hais zaj uas nim no ntuas ntxhais no mus ua lub neej, rau qhov peb cov tub cov ntxhais tuaj hlob tim teb chaws Amelikas no, lawv mloog ib co ces lawv kuj mloog raug, tab sis mas ib co mloog tsis raug es lawv xav kom kuv muab rov qab coj los hais dua ib zaug ntxiv no ces kuv tsis paub hais tias cia seb kuv puas muaj lub sij hawm rov qab los hais dua ib zaug ntxiv los tsis muaj. Yog hais tias thaum twg kuv nrhiav tau lub sij hawm thiab kuv xav hais tias hais los hais no ces kuv mam li rov qab coj los hais. Ho yog hais tias kuv tsis hais no ces tej zaum kuv tsis hais lawm los kuj paub tsis tau. Es yog li no kuv vam thiab cia siab hais tias kuv yuav muab zaj uas nim no keeb kwm los yog zaj xwm txheej no tuaj piav rau nej cov ua niam ua txiv los yog ib tsoom phooj ywg nyob saum rau huab saum cua no mloog yuav tsim tau ib txoj kev lom zem los yog ib qho kev qhuab qhia rau nej thiab nej mloog tag tej zaum nej yuav kawm tau tej yam zoo coj mus ua lub neej thiab. Es peb mam li sib ntsib dua lwm zaus.